Juragan. Keren banget Juragan. Mantap Juragan. Ya, selamat sore saya ucapkan dari Terminal Pondok Pinang, Kota Jakarta Selatan. Ini diberangkatkan bis Agramas R016 Mercedes-Benz OH1626. Semoga selamat sampai tujuan. Sore ini di Terminal Pondok Pinang. Ada Mahardika. Sore ini di Terminal Pondok Pinang cukup cerah sekali. Tiara Mas diberangkatkan kembali dari Terminal Pondok Pinang. Ada bajai menghalangi. Ada bajai menghalangi. Dan di sana ada Keramat Jati juga mau berangkat. Di sini Tiara Mas. Rutenya Jakarta Surabaya. Angkatan sore ke Surabaya nih. Dan di belakangnya disusul Keramat Jati. Keramat Jati B1209. Dan ini dia Indoren baru datang. Ini rutenya Jakarta Jogja masuk ke Terminal Pondok Pinang. Double decker Indoren. Lah, nggak masuk dia. Tumben ya, biasanya masuk loh. Tumben ini Indoren nggak masuk guys. Cuma di luar aja dia naikin penumpangnya. Indoren Jakarta Jogja via tol Trans Jawa ya. Ini tiketnya 400 ribuan. Berangkat yuk. PT Wahana Indo Terada Mobilindo. Mantap ya, double decker. Nah, itu Juragan berangkat pakai Basuri. Keren. Juragan. Keren banget Juragan. Mantap Juragan. Ada Handoyo yang seri V. Seri V sekarang warnanya ini ya, gold ya. Dulu aku pernah naik seri V warnanya merah guys. Dan bisnya agak tua, tapi sekarang kok fresh ya. Ganti bis kali ya. Sinar Jaya yang double decker berangkat. Beneran, dulu tuh aku naik seri V itu dari Ciputat tujuan Jogja tuh warnanya merah. Ini sepertinya ganti unit yang baru nih seri V-nya. Terus ini ada Keramat Jati. Keramat Jati B1301. Ini Handoyo juga berangkat pakai SR3 Legacy. Hino RM 280 04. Mantap. Lalu M-Trans-nya diberangkatkan. M-Trans double decker diberangkatkan. Ini rutenya Jakarta Malang. Ada tulisan Bismillahirrahmanirrahimnya. Tuh, Jakarta Surabaya Malang rutenya. Mantap banget guys bisnya. Belakangnya ada Harapan Jaya. Nah, kalau ini Harapan Jaya ini agaknya ada di sini nih, di luar terminal. Di luar terminal.
Nah, ini ada Harapan Jaya juga yang first class single glass. Ini mahal banget nih tiketnya nih. Kelas tertingginya Harapan Jaya, memakai bodi Legacy SR3 single glass. Mantap banget nih kelasnya, first class. Agramas BM090 diberangkatkan. Kita absen bis-bis yang masuk dan keluar di terminal Pondok Pinang ya guys ya. Ini yang first class, mantap nih. Tuh ciri khasnya Harapan Jaya, ada kuda, ada stiker kudanya guys. PT Harapan Jaya Prima. Dan ini mau menaikkan penumpang di agennya yang ada di Pondok Pinang. Ini tiketnya berapa ya kalau yang first class Harapan Jaya ini? Jadi pengen naik saya guys. Rosalia Indah tidak masuk ya. Ini rute mana nih? Ke Wonosobo nih. Langsung dia, tidak mampir ke terminal Pondok Pinang. Rosalia Indah lagi nih. Rosalia Indah Eksekutif Plus arah ke Madiun berangkat. Agramas diberangkatkan. Ini Agramas yang baru masuk ya, udah berangkat. 084 diberangkatkan dari terminal Pondok Pinang. BM084 memakai bodi Jetbus 5. Apa ini ya? Bukan Kalingga Jaya. Kalingga Jaya Sultan Kelas. Ini agennya di mana nih? Di sini ya. Oh, agennya ternyata di luar guys, tidak di dalam terminal Kalingga Jaya-nya. Memakai bodi Jetbus 5. Terus di belakangnya ada Sinar Jaya. Berangkat. Lalu di belakangnya ada bisa apa nih? Dewi Sri, nickname Ragasela. Dewi Sri rute kemana ini ya? Kalingga Jaya juga berangkat nih. Dan ini dia habis Garuda Mas diberangkatkan yang dari tadi terparkir di pinggir. Mercedes-Benz O500R 1836. Sasis premium nih, sasis premium Garuda Mas memakai bodi Jetbus 3 diberangkatkan dari terminal Pondok Pinang. Wih, mantep banget, banyak hiasan boneka-bonekanya. Wih, gila, velgnya keren banget. Mercedes-Benz O500R 1836. Wah, ternyata Agung Sejati Erau yang mau berangkat. Ternyata tadi Garuda Mas cuman mundur memberi jalan buat Agung Sejati Erau ini yang mau berangkat guys. Kodenya AS133 ya. Agung Sejati, nickname-nya Erau. Mantap nih, tinggi banget. Double decker sasis tronton. Dan di belakangnya langsung disusul bis Raya. Ini baru masuk langsung berangkat nih Raya. Raya ini tujuan ke Solo ya. Ini ada rutenya ya. Jakarta, Pulau Gebang, Solo. Ini yang terkenal memakai kursi bekas pesawat. Nyaman banget nih kursinya. 317 Raya.
Agung Sejati AS142 diberangkatkan dari Terminal Pondok Pinang. Bodi apa nih, lampunya lucu banget. Bodi dari Moradati Prima, nickname-nya Hadasa. Agung Sejati Agramas double decker jet bus 5 berangkat dari Terminal Pondok Pinang. Ini bisa Agramas yang terbaru nih, Haki 008, nomor platnya B7636, memakai bodi jet bus 5 double decker. Gila, keren banget coy. Tronton enggak tuh? Oke guys, mungkin segitu aja ya video absen bis kali ini di Terminal Pondok Pinang. Semoga kalian suka dan jangan lupa buat di like, comment, dan subscribe guys. So thank you for watching and see you on my next video. Bye.